Cov zaub no mas loj tiag. Lawv tab tom ua coob kawg. Cov no mas muab los loj dhau lawm tsis yuav. Rau kub rau peb yuav xwb. Ntawm no lawv khaws coj mus muag. Ob tug no mas tab tom khaws. Zoo nkauj kawg. Txheej niag pawg no, ub, txheej niag yav no loj tsis loj. Lub hauv paus no muaj cov nram no tab tom khaws. Leej twg tsis muaj zaub npaum li cov no mas tuaj de noj. Cov zaub ntug. Ub, loj tiag tiag. Ib yam mas, ib lub hauv paus mas tej saib tsev neeg noj li os. Zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg pom mas tuaj nrog peb yuav, cov lawv pub khoob xwb os. Lawv tab tom, cov loj heev li ne, mas lawv tsis yuav lawm na, lawv yuav cov me me ntawm no xwb, luaj lub no xwb. Ntau cuag. Cov ntawm no pem no lawv tuaj khaws khoob xwb, yog cov lawv muag mas cov khaws hauv hnab na. Loj tiag no, cov hauv paus ne, hauv paus zaub loj tiag. Cov no mas ntug tuaj saud xwb tsis mus hauv av na. Leej twg pom mas tuaj khaws mus noj khoob xwb. Loj tiag tiag, ib lub hauv paus tej saib ib tsev neeg noj li. Cov nram no tab tom khaws coob tiag. Cov nram no mas khaws coj mus. Cov nram tej no mas lawv tsis yuav li, lawv pub khoob xwb.